Katanya, alat ini bikin bisnis makanan jadi lebih cepat dan profesional. Bener nggak ya? Kita unboxing sekarang. Akhirnya sampai juga. Ini dia, alat yang katanya bikin packaging lebih rapi dan produksi makin cepat. Kita cek satu persatu ya. Pertama, ini mesinnya. Desainnya sleek dan kokoh. Cocok buat usaha makanan dan lainnya. Kamu juga bakal dapat manual book dan bonus pemanas sealing gratis. Sekarang kita tes. Cukup masukkan ke plastik, tekan tombol, dan lihat ini. Perhatikan perbedaannya. Yang divakum lebih rapi, profesional, dan pastinya lebih awet. Kalau kamu jualan frozen food, ini investasi wajib banget. Packaging lebih rapi, produk lebih awet, dan bisnis makin profesional. Gak perlu ragu untuk layanan purna jual dari head selling. Mulai dari kebutuhan spare part sampai servis mesin, semua bisa dipenuhi tim head selling. Mau tahu lebih lanjut? Klik link di bio sekarang juga.